My life be like, yeah. My life be like, yeah. My life be like, yeah. My life be like times like these that make me say, yeah. Lord, if you see me, please come my way. Like leaving brain from so astray, yeah. Love sacrifice is the price you pay. Itu lah itu. Aku pikir hijab yang banyak. Di mana luasnya? Di mana nih? Enemies ahead. Oke, depan nih, depan. Nih. Watch out. Itu. Oke. Buka bajunya ya. Siap ya? Siap. Pintu nih bang. Dahulu itu sudah ada nih bang SSB tadi. Baru kawan satu kerja. Tak jumpa di jalan anu. Apa? Jalan kerja tak jumpa sudah. Sekejap ya. Punya motor siapa nih? Di dalam rumah nih Cok. Marked a location. Cingki kan? Ya. Dekat Betul, tuh Kak. rumah sana. Oh Cingki. Di rumah L lah kita nih kan? Ya, WL. Tengah zone. Oh di sini lah kau kita tengok. Ada orang ambil drop. Enak terus ya tuh. Nah. Yuk. Udah tahu. Ada. Hidup sudah kali. Blok satu. Ayam, kau ikut kah? Jangan kita di tengah sudah ya. Jangan kita di tengah sudah. Ini ada satu orang. Enemies ahead. Terus N. Terus N. Ada lagi. 8. Dan adanya perasaannya tuh. Dia tahu dia mati kan.
pas sampai dia. Kalau masuk bagi ini, bagiku yang kita pakai baru dia. Orang tadi sih. Aduh, enggak aku ambil tadi banyak peluru hijau. One, guys. Marked a location. Berapa dia? Ya, Malamku rindu kamu. Itu. Uh. Pecah. banyak yang tadi ada beli fakta minat lah. Tidak takut minat tidak. Oh ya, ada kawanku Rembo. Ada kawanku pakai Rembo. Kita tengok siapa punya Marked a Rembo location. yang. Oh, ada drop sana. Kalau caci. Aku di dalam. Rembo, Rembo, Rembo. Waktu mau 300 tadi, cuma habis peluru hijau gua. Tembak rambang tadi mati. Ada Ada pagi. lagi datang. Jangan bergerak kah? Di gudang kan terang. Di gudang kan terang. Nah, kita dilemparkan bom. Sudah. Kanan. Kanan. Mana dia, Cok? Apalah kamu nih, datang-datang ngadep dulu. Barang. Oke, masuk zone. Nah, kena Apa zone. zone nih? Udah sakit. Gua adalah Rembo. Dua squad lagi nih. Oh, mati. Matilah. Nah, itu. Time orang busy berperang nih. Bagus kita masuk zone.
Rembo. Oh, cepat kok. Tenggang sibuk nih bagus. Rembo. Rembo, pokoknya Rembo. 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 Kejap. Harus satu orang lagi ya. Sama-sama kita, sama-sama. Wih, berat tau. Si jam 5 kill, SSNAZ 4 kill. Mana? Satu orang nih kamu lawan. Iya. Nah, dia macam dekat area airdrop. Betul kan, dekat area airdrop. Iya. Dia drop. Rembo. Sorry aja Rembo. Apa dia buat tuh dia dia ndak pegang dia punya senjata. Gue damai kali. Udah meletup nih motor, biar betul nih motor nih. Ya Rembo.